Selamat datang di channel YouTube Doni Asyar. Jangan lupa subscribe, like, komentar, dan bagikan ke seluruh sosial media tan-tarètan sadhâjâ. Salam sapè buru dhuli buru, sapè mènggir dhuli mènggir. Manisan. Agak diada. Sudah. Apa dia ngomong? Bu. Kenapa korban perasaan, korban perasaan? Aku baru grogi. Aku baru grogi. Begitu kocok. Menang grogi. Aku kabur lebur, nambah grogi. Oke, jalan. Lalu ketemu orang. Lagi grogi. Pak, nyepotin. Tak nyepotin, tak nyepotin. Ah, insya Allah. Siap, siap, siap. Potong kalèlès, rè. Ta' kerressa, Rul. Iyâ, potong. Cepet, cepet. Cong, tunggu, Cong. Mara, kana'. Engko' kata subuh, cuma lebar, Mas. Ahong, ya? Nyaman. Ada rumah boleh, orang kena. La nyaman, Bang. La nyaman, la. Dur. Yuh, apa ta' tenang, Mas? Main buli, men. Ang ngomong nyaman, jangan beli-beli. Udah, santai aja deh, jangan. Oh, ini bini. Ini berdua, kan? Ini bini, bini, bini. Ini bini, Mas, ini berdua, Mas. Telat bolu, kok. Gue noman, ya. Lu sujud dah.